Сай дика хийла шун массане а, хӀама де могаш дий. Цхьа 10 ди хьалха заказать даьд аз, беш дӀае безам болаш, емал йолаш йола ганаргаш. Хоха ганарг, нарс ганарг, хоарцам ганарг, хоха ганарг аьлар аз. Емал дараш заказ даь, хӀанз хьакхаьчад ераш. Хьажалаш. Сохк вай базар тӀара ийца дӀайийнаяр аз дукха. Ганаргаш доацаш, а уже кийча дӀае мара ца еза, рассада ийца. Дукха дӀа а йийнаяр, дукха хьа а хиннаяр, дукха беркат хилар, къа а дика хьегар. Ахкан хий ца хилара. Хало хилар, бакъдар аьлча, гӀучара хий кхахьа дезаш хилар. Но хӀаьта, алхьамдулиллахӀ, къахьегача а, хӀама хьахилча а, Дала хоастам ба-кх. Къахьега магар а, безам хилар а. А хӀанз массане ераш сол дукха яр ювцаш дӀаювцаргья аз ераш айса. Фу хул хьожаргья со аьнна, цудухьа заказ даьд. Нарсаш даьд аз кхо тайпара. Ийца аз, е хох ведра чу хӀаман чу дӀабе йиш я аьнна, иштта хоза хийтта ийцаб аз ер. Ер шин тайпара баклажанаш я, фу ер, шин тайпара кабачокаш я, баклажан цхьан тайпара я. Хох шин тайпара я, е хох, бакъдар аьлча, дукха бувцаш бар, ер ши сорт. Е тайпара хоарцам я, кхо тайпара хоарцам хьатӀадоал минот даьлча. Е шин тайпара свекла я. Сона хац, кхел рузкъара хьатӀаяргья агӀарех. Деррига Даьла кара да, алхьамдулиллахӀ. ХӀанз пелаш да сога, цу пела чу лаьтта кӀаьддаь хьаийца долаш да сога из. Хьакийчдаь, Дала ше аьннадале, дӀадудда-кх аз ераш. Шуга дӀахьокхаргда-кх аз агӀарех фу хул. Ӏадика хийла массане, маьрша дахалда.